Mayong adlaw mga kanaysiyaga. Antes kita gali magsugod Parimiloy, i-congratulate lang naton. Kay isa sa mga upod nato diri sa NYGC Blind Ilonggo Drama nakapasar sa LPT, no? National, ano na gani? License. Massage therapist? Hindi. License for professional teacher. Sige, Basta nakapasar siya sa pagkamaistra Parimiloy. Okay. Si Miss Jolly M. Duran, a.k.a. Miss Lorraine. Congratulations sa imo, day. Congratulations. Wow, no? May upod na kita doon na teacher. Ano mo, huya ba na mag-arte man? Duha na sila ni Sir Ryan Quezon. Wow, di maayogid. Kag sa pagsugod na, sang aton masadya nga drama. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Lansiaga, Showtime Drama. Tagkaron, suguran na naton ang Parimiloy, bayo kay nakabisita kadiliwat sa akon. Idugon ko aning bangko ka pungko ko. Hindi mayogid kay nakapungko Canada. Dulain yung tunog siyang bangko, haw. Bangko to. Aw, abi ko anay, may utot to nga dala. Wala mo unique sa mga bangko, daw utot. De, naglagaw ka di sa akon, Parimiloy, way kagid siyang dala, de. Adala? Oo. Ato sila may isa, tulukab la. Uy, abaw! Ariho! Bebe, kuhaon ko be kung anong unod sini be. Kaya lagi be, pagbakal ko na kina, dako namits to, bebe. Mabot to. May luna ka pakaon sa akon ba? Hindi, jutay lagi kaon ko. Ate, sige. Ako na lang ni makaon sing salin mo. Mayo pa siguro, Parimiloy, tulod-tulod mo ko to anay sa gwaho, kay para bla ma-inspired man ko, haw. Itulod ta ka sa gwa? Oo, haari sa wheelchair ko, masakay ko, dibe? Alay ko, anay. Sige. Butang ko. Baw, Ayos. salamat. Sige. Abay, maidag-idag ko, dibe? Sige. Baw ka nami ba? Sige. Itulod, abi Parimiloy. Sige. Baw ka nami ba? Makagwa na man ko. Dito ka to? Dito lang sa ilan ni Sky Dapit, Sige. Abri, anay portahan, no? Sige. Baw, Ayos. Sige. Wow! Yeah. Kabugnaw siyang hangin din sa gwa. Yabaw! Kanami ba? Nakabati naman ko siyang huni siyang kapispisan. Pandambit at tigula ko. Kadami siya pamatyag ko kung may nagatulod sa akon pakadto sa balay siyang babae nga naluyagan ko. Oh, may bato! Ano ba na iba? Wait, bato! Nabungguan tang bato, ha? Diretso. Tutay na kumumo ba? Richo. Nano ni nga kwan man, wheelchair, why ni seatbelt? Halin sa kikwan. Ginulang ko na kay Berto. Ay, kaya pa rin Berto pa nagali halin. Berto rin. Kita Ngala mo. kung daw kagang-kagang o ng wheelchair ka. Kita mo ka uda-uda. Si Berto, kapag ka uda-uda ba natin? Yan din yung wheelchair. So, ano bla, bago lo salin sa ano sa kuda. Sa infirmary. Abi ko anay kung lupoy itong balatian ni Perberto. Ano, nagsakit ang rayuma, ya mo nag-wheelchair na lang siya. Hindi ko ba? Di pa ulam ko lang kay Ilyo ka na yan. Di mayogin pre Miloy, kay palangga mo gid ko. Ablangga, tsaka, may utang wait. ka na sa akon. Boss, kapalagyo. Ano? Kapalagyo gid si Jackie. Gas Jackie, boss. Oo, mayo lang gani, no? Kay hindi tayang taas nga tinawon ni Boy Tirador. Amo gani, boss. Kay nga nakita ko gid kung paano magkuriit si Buyong kag si Poldo. Ang busing bala naton. Kita mo, boss? Oo, galalain sa paghampak ni Maki kag ni Boy Tirador sang pulo sa armas mo. O pariyo bla sining himuon ko si mo. Hindi ka magbalo sa akon, ha? Kay napaidalong ka balaya sa akon.
Balos ko siya, no? Bes, ako yung indokoli, ha? Hoy! Ikaw! Tadlungon mong tingog mo, ha? Kaya ang tingog mo daw si Lolo Miloy. Oh, nainit ko nga daan sa tigulang ay na. Konsilyo ang nakastigo naton. Dapat ang bahudutang at tigulang naman nga si Miloy ang sunod naton. Oh. Magambal ka mo, duhamot kay. Ari ako sa hardin. Mabatsagan ko ang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Kag mabatian ko naman ang mga kapispisan. Mapungko ako dito sa duyan. Mapungko ako. Diri ko nga duyan, una ginsabat ang una ko makahagugma. Diri ko naging hatag ang akon matamis nga huo. Nadamdaman ko pa sang adlaw nga ginpangaligagan niya ako. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Wala na siya. Agay! No! Ano pa ginangkulang sa akon, hao? May itsura man ako. May lawas man ako. Siya na lang itani ang kulang kaso iya pa ko ginbayaan. Agay! Ang manikig ko na kakapalit-palit. Hala, hinali lang nagbukas ang kwarto. Nakataran, dali pala. Lola, ano natabusi mo? Ay, day, maghimos ka. Ha? Nga alahaw? Nga mahimos gid ko. Hindi bala, break ng Katniel. Ay, agay. Si Lola, bala mo. Anong labot naton dala? Ay, kabalo ka. May promo sa bong si Chay mo punay sa iya karenderya. Nga ano ko nula? Nga ang may ngalan ko no nga kat, ki-ATH bala, Oh, may libre ko no nga laswa kag kanon. ay, agay. Ate, sige la. Kung naman ang gusto mo, makadto kita dito. Ate, sige day, kay pamatsyagan ko, adobo, gid nga manok ang ilibre niya sa imo. Nga ahaw? Kahit ang ginapangita, yung ngalan lang kat, ikaw ya Catherine gid. Aba. Kung amula, ang may mga ngalan niya Daniel, may promo man si Chay Punay para sa ila. May ara day. Ay, gali ka la. May pa siguro, hagaron ko to si Jojo ay. Ha? Oo, hindi bala, Daniel ang tuod nga ngalan ni Jojo. Oo. Hagaron ko to siya guro. Ay, hindi pwede day. Nga alahaw? Kay kon Daniel kuno ang ngalan, dukot lang kuno kag sabaw ang ihatag sa iya. Hala. Ate, sige la, mahimos na ako. Dito kita mamahaw. Ah, si lolo mo gani Miloy, pagkabati nga may libre, ay abaw nag-una na dito. Ha? Paano la kay ang may libre? Ang may ngalan laman nga kat? Ay, teka siya na kuno si Kat Miloy. Para makalibre lang? Nagbukas ang akon nga portahan. May nagsulod. Bah, Lolo Ilyong, mayong adlaw sa imo. oy, mas kubado. Upod ko gali si tito ko. Hello, Lolo Ilyong. Ay, hala. Daw si... Si Tito mo ni Jimmy ah. Abaw! Ay, Jimmy, to, baw, kamusta ka na? Ayos lang, Lolo Ilyong. Nagbisita ako diri sa imo. Agod kamustahon ka kung okay ka lang. Abaw! Ate, sige, magpungko ka bo. Ati, sige, salamat, gida. Diri lang ko ispiya ko. Tiri man ko sa piyaka.
Ako maidag-idag lang ko diwa. Kabalo naman kamo sa sitwasyon ko. Nakastiguhan ako. Naintindihan ko, Lolo Ilyong. Kag ginsugilan na adidon lara. Doga pilitla ka na Tito Jimmy, haw? Wala. Na kita ko lang abing sitwasyon ni Lolo Ilyong. Maayo pa siguro. Para malingaw si Lolo Ilyong matang twister tadi. Ano? Oo, matuod. Sige be, pabati ako be. Abi, sampol. Ano na, Lo? Ang balay, nilibay, libat. Abaw, ara Tito Jimmy. Sige be. Ha? Ang balay ni Libay-Libat, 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 ang balay ni Libay-Libat. Abaw! Ay, abaw. Kasagad-sagad gali kay Jimmy ba? Oh, ako man lo. Sagad man kuna. Abaw, ti ikaw ba mas kubado? Ang relo ni Leroy Rolex. Aba? Let's go! Ang relo ni Leroy Lorex, ang relo ni Leroy Lorex, ang relo ni Leroy Lorex. Hindi pa na kasarang si Mascobado sa akon. Kontang twister lang ang paghahambalan. Ay, oo, matuod Tito Jimmy. Baskog kagid niya. Mas baskog si Lolo Ilyong eh. Ay, hindi nyo na ko daya paglabuta. Nga haw? Kaya daw hindi na gani kagiyong lawas kung dila ko pa. Oo. Tistingin ang balalo. Anong ipatang twister nyo sa ako now? Ang ginambal bala sa amon Lolo Miloy haw? Ano ko no? Royal Roller. Ha? Royal Roller. Sige be. Ikaw na? Ha, ikaw lang. Ikaw ganina tudlo ko. Ate, sige, are. Royal Roller. Royal Roller. Royal Roller. Royal Roller. Ano ko no? Mga ka-NYGC, nagustuhan nyo bala ang inyo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa aton nga YouTube channel, ang NYGC Naisyaga Channel. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga mga nag-share, nag-like, kag sa mga bag-o naton nga mga subscribers diri sa aton nga NYGC. Salamat gid sa inyo. Kabay pa nga nalingaw man kamo sa amon nga mga presentasyon sa aton nga drama nga ginapaninguhaan gid sang NYGC agud nga makahatag gid sa aton sang kalingawan. Ilabi na gid sa aton nga mga abyan nga ginasubuan, nasakitan, kag sa mga wala pa da makamubuon. Bo grabe. Thank you gid sa inyo nga pagpamati. Sa mga nagarecommend gali sa aton nga channel, hambalan ninyo ang inyong mga abyan nga i-search lang ang NYGC Blind. NYGC Blind. Kag pwede na nila masulod ang NYGC Naisyaga Channel. Simple lang kami nga mga blind nga masahista nga ang handom makalingaw kag makahatag sa imo sang kasadya. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pa ang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Magpamasahe kita. Uy, lo. Nga nagakuriit ka, ho? Ay, abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawan ko. Nagapalaman on ang tiil kag kamot ko. Budlay gid ni kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ahay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawan ko. Ano ni man? Nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsang niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatya gid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na,
magpamasahe sa pinakamalapit nga blind massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe na. Sa Kabankalan, yan lang kami din hamdang sa lower ground floor, Gaisan Grand Mall, Kabankalan City. Gani, magpamasahe na sa Syra Blind Massage.